Shalom. Horas madihita saluhutna di minggu tasadarion, ima minggu 20 sada dung Trinitatis. Tapuji matuhata marite edde pujian sian buku edde nomor 10 ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Martua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau sian pangujunani, jaloon na do tumpal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan jala partenggan basa, rodi saleling nileleng na do asini roham, mauliate marohanami tuho ala diramotiho hami sian nasay laon sahat rodi sadarion, hupuji hami maho ala naung sahat tuhami barita na uli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho ala di bagasan dame dohot asonangan, dilehon ho hatam na badiai, saya asi maroham, urupi mahami mangulahon na ni dokmi, asahot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia. Saya ajari jala paibaru marohanami, asalamias hami rodi sahasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik di debata ima sian Rom 12 ayat sada tohot ayat 2. Nahuapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamu ma daging muna bahain pelean na mangolu na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namaroha. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna, asa tahu hamu manimbangi
lomo ni rohani debata, ima nauli na hinalas honna dohot na sundenggan. Atong rap magirugugu mahita siya tuata debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tatopo ti madosata, tuado pani debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopo ti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton do hami tubu, jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami mandibil sian akka dalanmu, mansai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan di basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati mahroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot wasesan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangudiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay, jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dadaholan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asangapon ma di debata na dikijang. Amen.
Epistel di minggu tasadarion, Imas yan sada Korintolu ayat 10 roto ayat 10 pitu, tajahama marsikat soring. Hobar tu asin rohani debata na nilehon nai tuau, huapuli ojahani, songon binahen ni padde bagas na bisuk, na asing do muse pajongjong bagasi, alay ganup mamatahon manang beha pangulaon na disi. Asa molo dipauli di atas ojahani manang sere, perak, batu na arga, hau lam-lam manang durame. Molohot ulaon na pinaulinai jalon na do upa. Dang di boto hamu, joro ni debata hamu, jalaton di debata maringanan di bagasan hamu. Ima sahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata, jalan opeopsa. Amen. Tidakon ma haporseotai, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di saddo portibion, rap mahitamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinumuhon ni Maria, nagabegabian siya to di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumon na bernit, di panguman ni Selatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dungitanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibada pa imal mulak sogut tatanoon, manguhumi halak na mangulu dohat na mate, au porsea dito di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di atai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin.
Tikting na masa di HKBP Kebayoran Lama, Minggu 1 November 2020. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu pa 20 sadaon, dung Trinitatis. Jala topik ni jamita di minggu sadarion, hai baruon ni partodion, na modding. Na di hari minggu tanggal 25 Oktober 2020, nunga marujung ngolu inata situa Dormaida Borupandiangan, marumur 63 tahun. Nah hinabaluhon ni amata Sudirman Sibarani nahinan, dohot 5 halak ianak kon nasida. Sadadang marhas sohotan dope. Maringanan di Jalan Tanah Kusir 2, RT Sia RW Sia nomor 116, Banjar Tanah Kusir Selatan. Nah di hari Senin tanggal 26 Oktober 2020 itu, ditaruhon bakke ni nata najumolo mondingi tu TPU Tanah Kusir. Atong taingot manangyakon sude keluarga nati ni ngalhon na inata naung jumolo mondingi asa tumibu tarapul rohana sida. 2. Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama. Di hari Minggu tanggal 15 November 2020 patupahon ni huriata do Pesta Gotilon ima lao maka mau liateon sude pasu-pasu naung tajalo sia debata lumobima di tahun 2020-on. Parmingguon di hari I holan sahali do. Parmingguon pukul sia wib. Dohot pukul 10.30 wib di padomu gawe masuk pukul sia wib. Manugut. Dohot tema reposisi pekabaran Injil, subtema melalui Pesta Gotilon asa dohot berperan aktif pasahaton hata ni debata melalui aksi dohot pambayanan saling masih urupan. Tolong menolong. Atong tapasahat ma peliata tu debata di bagasan las ni roha, ima melalui silua sian, silua perhalado, sapulon Banjar, kategorial, seksi, ina Lydia, ina Hana, punguan keluarga muda, kor-kor dohot punguan nasing. Pinabotohon tu masing-masing Banjar, asa di parade 5 macam bahan nanaing silelangon. Bahan lelang boleh berupa barang, sipanganon, dohot nasing, jalana mangalelang imasian Banjari sadiri. Songon ima tikting hari Mingguon, nuaing dilean ma tu ketua panitia Pesta Gotilon Panorangion sian ketua dewan, ketua Gotilon, Amang Kolonel SO Pardede. Nahu parsangape hami amang pendeta resort, nahu parsangape hami amang inanami perhalado, soksongoni ruasni huriata nadong marminggu di bagasat kion, soksongoni manang ruasni huriata na beribadah di rumah masing-masing. Selamat hari Minggu madihita salhubna. Selamat hari Minggu. Songon patakason tikting nong tersurat di Warta Jemata hamisian panitia Pesta Gotilon ni huriata jongjong di sona manginang songon patakason manang mensosialisasikan ima Pesta Gotilon nanaksi Bayanota di tanggal 15 November 2020. Takas dora amanginang taatusi ahadui Pesta Gotiloni. Maulo hitara mungkin na lahir di huta, mungkin na kasaumurhu, masa yulo na sakral do maulo Pesta Gotilon na dilaksanahon ni huria di huta, khusus na di Toba, Tapanuli. Maulo ni ingot na jolo tik kegelengi ba Pesta Gotilonon sangat dirancang sebaik mungkin oleh huria. Jala mulai terbiasa panen di hitaan ima bulan Juni. Selesai bulan Juni, awal-awal pertama Juli atau minggu kedua, terdisido biasanya pelaksanaan Pesta Gotilon. Duk saya panen. Jala tengok dora. Mungkin tabotor pe molohiu na jolo
saya pitor di parade inok kudo dia nau denggan sian emei ima gebesi lua tuhuria ima rasa ucapan syukur atas berkat Tuhan melalui panen naung di jalo niaka nadi hutata nadi muna pesugit atar ilo panen molona talaksanahum molo di hitan molo di dok pesta gotilon jadi amanginang tarsongoni dotong nanang ulot tadi tanggal 15 November on tong nomor pesta gotilon dohita mengucapkan syukur atas berkat Tuhan yang telah kita terima, berkat yang kita dapatkan dari Tuhan. Tapasah may melalui ucapan syukur pesta gotilon di tanggal 15 November on. Memang amanginang sekarang ini adalah suasana COVID. Kita sangat merasakan dampaknya, banyak kesulitan-kesulitan yang kita hadapi, banyak keterbatasan yang kita hadapi, banyak ketidaknormalan yang kita hadapi. Tetapi sekarang kita diuji, apakah kita masih mampu mengucapkan syukur kepada Tuhan dengan suasana seperti itu? Tapi kami panitia yakin, kita adalah anak Tuhan yang beriman, kapanpun dan dimanapun kita sanggup dan wajib mengucapkan syukur kepada Tuhan atas berkat yang kita terima. Jadi amanginang, masa pos rohanami di hita saluhuna tapasa masih luani rohata siap bagas rohata nayas pilihat tanda khusus tutuh hata ta lehomma di tanggal 15 melalui bajarta masing-masing jala nunga tajaha amanginang nakidwar tajemat na parjulu pestai benot tama tanggal 15 Novemberon na paduahon siluata masing-masing keluarga tapasahak ma melalui ketua bajarta manak perhaladu bajarta bahasa songna manginang bahenota ala taboto do terbatas do sudiaka pergerakata dang bohita pajupang do takka di huriaon jadi melalui situ bajarta mata pasahat manak ketua bajarta non siluatai na patuluhon mangido kami sa panitia, adong manian minimal 5 keluarga na berkenan untuk menyiapkan bahan lelang. Jala laos dilelang ma di Banjari. Bahasa soalnya manginak kura dilelang di Banjari, soalnya urok kami sinakinani sangat terbatas doh hita tok tuhuriat tahun. Jadi bahan lelang na 5 sinakinani disima dilelang di Banjar itu sendiri. Jala bagaimana teknisnya aku pasatawi ma tuak kasih tua Banjar manang ketua Banjar untuk mengatur di Banjar masing-masing. Nah patuluhon diaka dongat tanamar ibadah di huriat tahun. Mungkin adong do mungkin atardo siap bajar nasida atau memang di gereja tahun hanya beribadah. Mau lihat di nasida, jala husiap kami do amplop di depan di pintu masuk gereja. Jadi boy matu amplop di pasak nasida ucapan syukur nasida untuk pesta gotilonon. Jalan terakhir karena ini suasana COVID, tetap do kita mengikuti protokol kesehatan. Mulu tabikin kena manginang di Jahaho di Tikta bahwa memang hanya 9 orang setiap Banjar dihadapkan dengan kapasitas nih huriata. Alana tetap do segala kegiatan aktivitas mengikuti protokol kesehatan. Asa sudah kita tong di bagasan ketenangan, kenyamanan, tidak ada keraguan. Molodung kita melaksanakan 3M, baik jarak, baik masker dan sebagainya. Kita yakin, percaya kepada Tuhan, kita akan terlindung dari virus corona yang selalu menghantui dan menakut-nakuti kita. Jadi songoni mamanginang paginon nami tu tasaluhna melalui sosialisasi nok pasat tamion, mas saya harap rohanami sudah mah kita berpartisipasi, sudah mah kita mangalean ucapan syukur tatutu kata melalui akka bajarta ima di tanggal 15 November. Mulai tema di tasaluhna
pinuji matuhata, sadila di kita kesehatan, suasana COVID yang sedemikian kita masih diberi napas kehidupan, tapuji matuhata, molate marita saluna. Horas marita. Mari deh. Amin di batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita salut na ka amang inang. Selamat hari Minggu. Tuhita saluhut na naro. Madohoti parmingguan. Di bagas joro sadarion, songoni nangak kamanami nanami, namadohoti parmingguan di ganup bagas nabe. Pasahat tami manang tuhamuna selamat hari Minggu. Tuhat tama natoktong, mga ramoti hita saluhutna, dohop mga lehon hahipaso nasa daw hita siya nakasahit. Urian itu hatta na hinaholongan, hata ni debata turpuk jamita tiari mingguta sadarion. Ima sian na tersurat di buku Raja-Raja paduahon. Dua Raja-Raja biddu 20 Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 opat. Tajahama mar sikat sorin. Songonom madidok hatana disi. Dungi disuruh rajaima suruanna. Asa paluhut tujolona saluhut situa sia Juda dohot Jerusalem. Dungi jongjong ma rajai tulabuk tiangi lahom mabahen parpadanan tiadupan ni Jehovah. Ikon naing mangihutot tu Jehovah dohot mangaradoti akatonana dohot panidangyonna dohot aturanna sian nasa rohana dohot sian nasa ate-atena laho pahotton hatani padanon. Akan tersurat di bukuon. Jadi sadok bangsui mangudukon padani.
Tungi di pahijur rajaima halak malim-malim akan na pinabakit niya karaja siya Juda. Asa manutung daw panasida di atas tabak akan na dibagasan hutan ni Juda. Dohot humaliang Jerusalem. Tole huhut akajol mana manutung daw pa di Baal. Di mata niari, di bulan, dohot di sude bitang. Ima sadok parangat di langit. Akop ni dilohay do akka bagas di bawa, akka namarjol mahod bawa, akka namardonok ko joro ni Jehovah, inganan ni parupuan, akka namartonun abit udung-udung di sobaon Asera. Alayang guak kamalim ni tabak dang jadi mamele di atas nilanggatan ni Jehovah na di Jerusalem. Asal mangan sagu-sagu nasoniasoman na sida di tonga-tonga niyakka haanggina. Tipaholang dohuhut hoda akan naniapus niya karaja siya Juda, pasahatot tumata niari siya labuk pitu lahobongot tujolo ni Jehovah, tukan bilut pangalan ni Netan Melek ni halak parhalado, na maringat dia kaalaman, alayang gohuretan ni mata niari ditutungi doi di bagasan api. Tole tabak akan na diadupan ni Jerusalem tuk kasyamun ni dolok hamaguan. Akan na pinauli ni si Salomo raja siyan Israel di Sobaon Astarot. Bias-bias ni halak Sidon dohot di Kamos. Bias-bias ni halak Moab dohot di Milkom. Bias-bias ni halak Amon luhut nai diramuni raja Ido. Ido sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Topik ni jamita di mingguta sadarion di dok. Haimbaruon ni partodion. Reformasi spiritualitas. Totui manungkuli hita may muse laho patuduhon hasitongan ni panadaon dohot hasitongan ni haporsyaon maradopon debata idua sadidok hay baruon ni partodion basa polay kod disungguli hita marhite topik di mingguta taringot tu hay baruon ni partodion ngatadalani nguluta ganuktik kitutu. Atik behado di pardalanan ni ngulutay di ragam niya ka namasa. Adong nanaing mamula-mula. Manang adong nanaing manegay mempengaruhi
haporsiauta naungadungi. Asa unang gabi olo hita makaporsiai debata. Ala memang molotaidia sian ragam niak kanamasa di tonga-tonga ni Portibion di humaliak kita. Kudang akan nabui mempengaruhi. Manang kudang akan nabui mamula-mula haporsiaon naung adongi di hita asa pasidingot ta debata. Alani kudangdo na tarbuan marhitiak ka pangalaho naso makabiari aha na tinonahon ni debata. Jalan naso makarit koton jalon na pangurupion ni debata. Ala memang dietong adong nabui parokon akalas ni roha siya tonga-tonga ni Portibion. Jadi ang gumangasahon debatado laho mangalekon pangurupion gabe didok madong do partikian ni. Imauju mangadu piak kasih taunun laduk-duk. Disipe ni hari koton pangurupion siya debata. Jadi pangalaho naso makarikoton padunganiot manang pangurupion ni debata ima napatuduhon naswadong be kepedulian tu debata. Jadi muluadong naso parduli manang naso mabiar tu debata alaniaka pengaruh-pengaruh narong di tonga-tonga ni Portibion. Tentu boido gabe berubah sifat, boido berubah karakterna. Sarana molo di parpunguan, dietong makadungan na jolmay di toruniak kalna. Jala dietong may akanoto, alaibana ma naumalo siya nakadungan nay. Ala pengaruh-pengaruh ni akahamajuon nadong di tonga-tonga ni Portibion ma deba gabe tubu songoni. Jalalau sima namang kobarhon kesombongan dohot keangkuhan niak kana patuduho pangalaho na songoni. Tapi anggo diadupan ni debata dos do sude hita jolma. Jala parbinoto do debata di ngulu ni hita jolma manangah hape na taula de nguluta di tonga-tonga ni Portibion. Ala di payuhut-ihut debatado perdalanan ni ngulut taon manang nadidiya hita dida debata ala memang ibana do na manoppa hita jolma totu diboto ma jaladida do saluhutna nasa pergerakan ni ngulu ni hita jolma. Yadu tajaha molo di buku poda manang di kitab Amsal pasal 15 ayat 3 takas do didok disi manatap manonggor do mata ni Jahoba tuliat Portibion marnida halak na jahat dohot na dinggan marroha. Mata Tuhan ada di segala tempat mengawasi orang jahat dan orang baik. Jadi dang bui martabuni sian adopan ni debata. Turia pehitalau alana taulaho parbinoto do debata dohot akapangalaho pakatayon. Na pasti boido terrekam di sipareon ni debata. Jadi meluarong do kesadaran yak kajol mana mangulahon na solinggan dohot akan naso makabiari debata. Boido ra berubah 180 derajat manadikon akka pangalaho na solinggani au diboto na babiar tu debata. Ala itu tu songon na taida na masa duaingon adong do na sumabiar marado debata na sumabiar mamering debata
nakpedidok porsia duau ti debata alai diulahon dingoluna takparbue ni haporsiaon. Justru akan namaralo tu haporsiaon do manangaka nasohobar tulo meni rohani debata. Atik behado naung gabe lupa tu debata. Manang atik behado nagabe di papudi debata di bagasan nguluna markitiak kaulau ni. Amnak kadongan lahinaholongan di bagasan kuar ni Tuhatta Yesus Kristus. Songonima kobaran ni parnguluon ni bangsa Israel. Anggo debata nunga takas di boto. Jalanunga takas di tada nasida isedo debata. Jala puasa di boto nasida dohot di tada nasida debata ala memang hiado di pakilalahon pabahenan ni debata mamukasian dung targoar bangso na pinili ni debata. Di boto do molo soalan niya kapabahinan ni debata napatupahon aka narikot di tonga-tonga ni bangson di ngoluna lumobi nasa itoktong mga ramoti na sida mga dupi ragam niya kahamolon na masa di parngulon na na pasti lamgudang ro asusa alay-ala ni naswadongbe kepedulian na tu debata. Tubuh maragam nyaka pangalaho. Tubuh maragam nyaka parangi. Dala sudi napi natuduhon nasidai mabahen hasosogo ni debata. Ala pangalahoy sahat do. Gabi tarbuan nasida tu namanoba akaganagana. Gabi magoma haporsiaon naung adungi. Gabe lupa ma tu debata. Gabe danga dong be kepedulian tu debata. Ala niaka pangelaila pamula-mula na manigai haporsiaon nasida. Tiboto jala tidak nasida do. Aha na pinatupanay. Jala dietong nahulip tertutup bagi Allah. Menurut mereka apa yang mereka lakukan ternyata tidak. Allah melihat, Allah mengetahui apa yang mereka lakukan. Lumobi nama kaporsiaya kagana-ganaan, ala gana-ganaan, nasi noba nasi dai, dibuan sahat tu bagas joro. Jadi molo marpungu nasida di bagas joro, nang di batabi na disoba, nang di batabi na dipuji-puji, alay gana-ganan na binuan nasida tu bagas joroi, ido gabe disoba-soba do dipapuji-puji. Alani sian akan niulahon nasidai nunga berubah fungsi ni bagas joro, manang kegunaan ni bagas joroi dibahen nasida. Inganan laho patuduhon aka pangalaho na soreng gamba di bahen nasida di tonga-tonga ni bagas coro. Tang jupang dami, tang arong hasadaon, alanyaka haguturon na masa na tubu di tonga-tonga ni bangson. Puasa, bui masa sungoni. Alanung nga ditadikot debata. Alanung nga dipasiring nasida di bata. Gabe beragam ma di patuduhon aka pangalaho sian parngulon ne. Ima pakkorhon na tubu alani nasodi habiari di bata. Alagana-gana dodo na dihaporsiai nasopola diorai mangulahon akan nasoringgan badi ulahom ma. O adong na manob gana-ganan, mungkin dang adong ajaran untuk melakukan yang tidak baik. Manangdang diorai patupahon akan nasudinggan.
Alay tutudang di halomo ho debata asa gabi songoni bangso na pinilit non. Idu asa di pabakit debata sada halak na poso na marumur 8 tahun gabi raja di tonga-tonga ni bangson. Imana marguar si Josia. 8 tahun nunga dipilit debata gabi sada raja manguluhon bangsa Israel. Jadi molo mangihuton umuron, molo taparrohahon muaing anggo umur 8 tahun berarti kalas 3 SD may hati, kalas 3 SD. Jadi anggo pikirata memang madok kalas 3 SD gabe raja di tengah-tengah ni bangsa Israel. Tutudang layak dope gabe raja manguluhon bangsa Israel. Apalagi nuay ngor pani bolo dipilit marumur 8 tahun gabe presiden manang gubernur badang boy. Tung gabe lurah pay dipilit dang boy olak katua kalas do boy dipilit kalas 3 SD. Alay songonima sakap na pinatupan ni debata. Jala sakap na pinatupan ni debata na sobuy tardodo rohani kita jolma. Napoy dohonot na ala debatado na pabakiton si Josia totu di bagasan tangan dohot kuaso ni debatadoy laho mangulahon bangsa Israel. Jaladang harong protes sian halak Israel manang natua-tua manang kamalim di tonga-tonga ni bangsa Israel puasa gabe danak na marumur 8 tahun gabe raja di tonga-tonga nami di narupani dangarong lumobi laho paubaho pangalaho di bangsa Israel na sa gabe mulak na sida makaporsiay di bata puhido danak marumur 8 tahun laho mabahin perubahan di tonga-tonga ni bangso naso jelas naso takasbe patuduhon haporsiaw diadupan ni debata. Tidak akan bisa mereka jawab karena semua adalah rencana dari Tuhan Allah. Tohodo molo didok di surat ni si Lukas. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Dangadong naso tarpatupa debata. Idu asa marhite raja Josia na marumur 8 tahunon. Rap dohot bangsa Israel na magodang, na mepmet, na tua-tua, malim, panurirang, akapangitway, rotu adupan di debata. Laho marpadan, berjanji di hadapan Allah, pabua naikon olo nasida mangihuton dohot sitong makaporsiay debata. Lumobi naikon olo mangaraduti nasatona na tinonahon ni debata. Ido na diturpuk taon nakin. Di nabinuan ni Raja Josia sudi. Tidak ada yang tidak ikut harus menghadap Tuhan Allah untuk berjanji mengatakan bahwa mereka benar-benar harus mengakui dan percaya kepada Allah. Dala padan na pinasahat na siday dibuktikom marhiti na paulakon fungsi ni Bagas Joro songon inganan laho manobba dohot mamuzi debata. Dang buwi nasing bahenod di Bagas Joro iya so naikon mamuzi do pasangapon goarni debata. Alani sudiak kagana-ganaan na dong di Bagas Joro ikut dibolokon jala ditutung. Ido natajaha diturpuk tanakin bolo tugajang natajahai ima baritana bagaimana Josia bersama-sama dengan umat ini melakukan
perubahan di tengah-tengah bangsa Israel, khususnya mau menunjukkan kepercayaan di hadapan Allah. Allah diboto nasida do. Jala odo nabi naritahon ni Raja Josia aidak parohon hasonangan di tonga-tonga ni ngulu ni bangson. Lang di tonga-tonga ni parngulot dak paroho kasonangan manak paroho nak kapasu-pasu molo ikon manob bagana-ganan. Justru sebaliknya gabe parohon hasusado. Tarida do tutu hauduhoni. Tarida do kepatuhan ni bangsoon laho paubahon haporsiaon nasida hasaikon gabe ibaru muse. Mereka harus meninggalkan kepercayaan yang tidak benar dengan menunjukkan kepercayaan yang sebenar-benarnya di hadapan Allah. Ima marhite nauduk laho mangului nasatona ni debata. Jadi tarida do nabinahen ni debata marhite Raja Josiao di tonga-tonga ni bangson. Napai baruhon haporsiaun. Merubah kepercayaan. Merubah partodion. Mereformasi spiritualitas ni bangson. Jala dipartikian ni Raja Josia na manungguli sudi bangso Israel ikon sitong may tarida tutu. Jadi alanya kahai baruan ni haporsiaw ni na niulahon ni Raja Josia di masa pelayanan Josia terbarita mon na patupahon reformasi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Marhite napasidikon sudia kagana-ganaan. Jalaima na sinuarahon ni turpuk jamita tuhita sadario na kamanginang ang giat boy hita ng pay baru hasitungan ni haporsiaon baradop po debata. Ala debatado natahirim. Boy patupaho na kanadinggan tingulutta. Lumubi na ikot toktong tahaporsiyay pabuwa debatado na madyagang ulutta. Debatado na mangurupihita asa toktong margugo. Jalaboy di bagasan ahipasok kita ikot debatado na patupahoni marhite haporsiyaw tay. Alani molo tahaporsiyay toktong debata totulomo ni rohani debatama na taulahon. Dohot na patuduhon di bagasan parngulot taon. Dada mga sahon gugu. Dada mga sahon habisuhon. Dada mga sahon hamalon alay mga sahon debata di nasa ragam ni saluhut akka ulota. Tungi Roma hita madok muliate tuadupan ni debata. Hamnak kamanami inanami obarto nanaing sulauta di tonga-tonga ni Huriata. Di minggu nanaing roneng patupauta tutu pesta gotilon. Dunga di patorang amat ta ketua panitia pesta gotilon amat ta Kolonel Pardede nakin haka teknis do pelaksanaan jalalos di patorang nasida ahado lapatan ni pesta gotilon ni. Toto molo di dok pesta gotilon ima parbue ni akka na taulay. Molo songod di huta manggotil akka parbue ni na taula. Alay istilah manggotil terus may marpake. Jala molo manggotil hita toto na marlapatan may sudah menerima penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Mungata jalo pabahenan ni debata. Haladi marhite pesta gotilon rohita tuadupan ni debata laho pasahato naka na pinatupan ni debata di bagasan ngulutay. Hido bain na ikon ta patuduhon
di bagasan las ni roha pasahaton sudina akanaung tagotil akanaung tajalo di pardalanan ni nguluta di bagasan na sa taonon. Tuhata manatoktong margogoy kita sa luhut na dumobi akahay pason na sa itahirim dope tu partikian nanengro. Amin. Martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhite Jesus Kristus Tuhan nami mauliate usobahon rohanami tuho ale Tuhan. Disaludi na aka naung pinatupami di bagasan pardalanan ningulu nami sa hatutikyon. Di bagasan hahi pasok kami ale Tuhan. Rotu adopamu laho marsoba dohot mamuji nang pasangapok ko. Ale Tuhan sudedo hami akaruas di huriam. Rotu adopamu di bagas joro dohot diakka nadong di bagas nabe, mamuji pasangapok ko, lumobi di parsauran nami, dohot to marhiti hatam na badiyay. Ngahubigi hami ale Tuhan, siyan hatami, manungguli hami asa, puy patuduhonon nami hasitongan ni panadaw nami, marhiti haporsiyaw nami ale Tuhan. Asa unang, holo tarbuan tarelela hami laho mangulaho nakanaso di halomohon roham songon bangso Israel ujui alaniaka na tarelaela na sida gabe dao siya nadopamu gabe di tadi koko alania le Tuhan marhite na posom raja Josia dibuan ibana dom semulak bangsoi rotu adopamu laho manoba doho pasangapoko marhite hai baruon na pinatupanay ele Tuhan pabua na ikon hodo tutu si sobaon si haporsiaon ni saluhut aka jolma naung manadaho mauliati mali Tuhan dinasinunggulamu hami di bagasas sadarion ang giap boy patuduhonon nami marsihohot tami laho makaporsiay ho. Halahodo na huhiri pamyele tuha patupahon akana denggan di bagasan ngulu nami. Lumobi di partikian nuay ngale Tuhan. Alam mga dupi akahamaulo dope hami marhite na sa etoktong dope adong di humalia kami kopit sa pulusiyaot. Ale Tuhan, pos dorohan nami nahodo madungani hami. Jala porsia do hami ale Tuhan, na ikon daw hami siyan saluhut nai. Alani ale Tuhan, marhite saluhut na aka pabahinami sa ituktong do hami ro tuho, mangido pangurupiyon. Mauliate mali Tuhan, dinaung disungkuli ho hami muse, diari sadarion. Sungoni ng tuwak katiki na ng rope, toktong ma, upasahat hami, daging nakto dinamia sa ho na mga ramoti hami sa luhut na. Ale Tuhan, rapto hami ng diari sadarion, raptohot akaruas di huriam na suboy rotu bagas coromon, na marpungun waing diganup bagas na sida, tungani pasu-pasu, jalamian manang ho diganup inganan na sida be, asa boy, di bagasan hasonangan, di bagasan las ni roha, laho mamuji dohot pasangapon kuarmu. Nangaka tungan nami ruas ni huriam, na suboy marsaur dohot tuale Tuhan. Alaniaka hamaolon, alaniaka parasahiton na niya dupan na sida. Ayadong do pedeba, siya naka tungan nami ruas ni huriam, na toktong do di bagasan parasahiton lumobi na sidang dalam perawatan. Imama nami Rudy Carlos na 70, inang nyonya na inggolan Es Maria Buru si Marangkir, nyonya Purba Ratna Buru Hutapia, inanami Uliarta Buru Purba, inanami Desi Kristiani Buru Purba, amanami Tinur Panjaitan, amang Ranto Lumbanturuan, Julistar Pos Mauli Ulitua Purba,
Inanami nyonya si Tompul, Rumian, Pita Halomuan, Boru Nadiak, amanami si Tua Dr. Andus Borlan Budiman Siahan, amanami Senior Dakhler, Kamberlain, Tampunan, amanami Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapia, inang si Tumorang Sortaulina Boru si Majutak, inang nyonya Dehasi si Mangucong, Mauli, Boru si Majutak, amanami Padita Daulat Pajaitan, amanami Jungjung Hasiholan Banurung, amang Ridwan Irianto si Tumorang, inang Utapia Mauli Boru si Majutak, inanami si Tua M si Regar, Jerni Boru si Burian, dot inanami nyonya Butar-Butar, Saur Mas Delina Boru si Rait. Hupasahat tami tuho sa luhut na nasida, tungani nang nasida, ang giat boy margogo lumobi hahipason, sahat tu nasida sa tuktong di bagasal las niro hanasida manguduti sudiak kaulaon dota kan narikot di bagasan ngulu nasida nang diari sadario di parpunguan nami di bagas joromon upasahat tami do nangaka tungan nami ruas di uriam na di bagasal las niroha di nasa mingguan marningok muse nasida diaka ari nadenggan naung pinasahatmu ala gajang niumur na nilehommu tunasida. Ala niya letua sudia kana berulang tahun hari kelahiran dohot hari ulang tahun perkawinape. Toktong ma lam pasu-pasu ngulu nasida saluhutna asa di bagasan las niroha tuaka ari-ari nanengro. Mauliate ma hupasahat tami tuhuali Tuhan. Tangihon ma tangiang nami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatanin Tuhan, Tuhata ojahan ni pelehat tamingguon, imasian 2 Korinsia ayat 7. Ganup maniodjar ni rohana, unang masyan muruk manang siyan na sotarjua, ay di haholong debata do na las roha mangalehon. Maringan dia, diri konda
Pasahap ma pilihat tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masiyan na nilihom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam tadahami godang ni selehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomani roham di Banua Tungaun, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamuma pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaur hon ma damena tu todimu nabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluk nakamang.
Amen.